Hallelujah. Masapen in phat kipa umtah eipeuva Pa Pathen thangvahna sangpen kahin pen. Tuni chan geiya ipi thu um jongle lhadai louva Pathen thupeh nitna hung kalsong khoma, chulai a tuni nikho mi hijat ihung khom uvin, chule mun chom choma jong online a tampi ahung jauve ti iheuvin, nabonchau chunga kipa thu kahin seijin, i Pakaiu Jesu Christa minin kangailut nau chibai kahin peuve. Tuni nikho hin taokhomna imanna diuva, taokhomna inei masang uvin Pathen thua, Pathen in eipuihoi dan te ho, eipuihoi jou hi tuchan eipuiu hi Pathen Lhagao ahi, ti pa hi tilkhouna inei uva, jou lang tengle taokhomna inei diu hi kahin deisah hin tin, amasapen in kipa thu sei ding jong aumin, kipa thu seina phondohna hin nei inge kating. Litan Mongkot langa kon hin sotna pana ni jan ham khat ahitan, tulai hi network jong kisuh poi tiuvin, tujingkah chun eihin call doh uvin, Pathen phatna, Pathen in eiumpi nau, atahsan ho asamjang jong pul lou ding, tia Pathen kitepna pa hi, hitobang kipa thu seilou thei ahipoi ti phone ahin bol uvin, Nu Veihat, ajipa hi Pa Upa Thangkhojang ahin, Litan Mongkot a um ahiuvin, chulai mun tahsan a dettah a pang jing ahiuvin, amahon ahin seinom u chu ipi ham tile, Upa pu hin bu akihon a, metam aduchatna, metam akihon ahi tiuvin, metam akihon laitah chu a in chu bomb in ahin sep in, abang jouse, achung lah ho jong chu ahin sep khan, atal deh e tiuvin, asunga chu aman metam akihon dan ahin, ipau chu ahalse khatcha itong khapoi atin. Hiche chu Pathen umpina, Pathen avenbit lou a le ipi ti hithei dem, ama chulai chu iti sochat dem ti chu ama tah in kidangsah behseh a Pathen in eiumpi mong mong e ti hi kaphachen in keima chunga alhung in ahile, Pa Pathen kathangvah in, kipa thu phon lou ding hi kanom poi atia ahin hetsah u ahin, amaho jal in Pa Pathen ithangvah uvin ahi. Tulai jong boina nasatah alhung e ti iheuvin, eiho jong jochan in taona ikop uvin, amaho jong Pathen in adinpi jing uvin, gamkai kholang, Litan lang, Ukhrul lang side a um inam mite ho jong boi lheh jing uvin, adeh deh a gal le tol thil chom hile, neh le chah kel hung lhah ding pa hi tijat na umin, phailei tampi lou ho jong lho thei louvin aum tai tiuvin, alang alang a amahon jong lho deh lou, eihon jong lho deh lou, akhotia le neh hung pot lou ding ahin na, ti ho hi igel a le Pathen in aboncha imaseipeh u ahitan. Chun tun jochan in eihon jong taona kop jing u hitin, jan hi lah dunga jong chu gal a kona hi ahin kap kap jing dan u ahin. Hichun atahsan lou tampi um jongle, tahsan dettah a ahechen kei hi mi ijat ham khat um ahin, Mongkot lah dunga jong hi amahon lunglhadai pouvin, kitah tah in apang jing uvin, tuhin bon mi kakibe uve atiuve, Pathen thangvah in um hen lang. Mi khat jong, ima kana gel lou ahi tin, nomtah a anop nop neh a hinkho aman lai chu ahung kigel a le, hichan gei dinmun alhun phat na chu thil che dan, Pathen eivil dan ho thu ho hi hoitah in avet a le, ama penpen chun hung kigeldoh hen tin, ama jong chu ahung jao tai atiuvin, Pathen ithangvah uvin. Hiche chu kipa thu kahin phon masat hin tin, hoilang langa jong thil kidang mu a hin report jong aumin, chu hi achen chai sei leu hen, ahethem lou, kah la sei ding ho la chang ho hin anop nop a hei koi kit diu hin pamai kasa in na, adang hin ha sei da tang kating. Pathen in itaonau sangin eiumpi jing uve ti pa chu kahin phondoh masat hin tin. Thu le la ahung sosang lheh jingin, jan hi khatvei hapta lah dung hin keini jong hi imu tabang, imu lou tabang in hinkho kamang uvin, gal a konin jong, amun a jong mi tampi hin phat mang ding hin Eihin noche che um da poi. Chuchun kakigel in, kei deh deh chu kakigel in ahile, hichan gei hung lhung ding ho, ana kija ho, ibil tah Pathen ana sei ho, adeh dia, hiche laiya, Lhagao a eihoupi nau thil chom hitale, asung langa gal chungchang thu a, mipi hetthei louva lamkai ho toh het dinga lom thil tampi abona tua hung lhung ding ho jouse ho aseidoh soh kei ahitan. Hiche ibil tah ana kija ho hi, ichan gei ana kiphongdoh nam, evangelist nu hin kei kahin Pathen mopohna eipeh te ho hi, eiho nam sunga thusei lasa ha lheh jingin, chingthei tah a kasei e ti jongle, khat a dingin akiphin dan in alauvin, ana mo lunghan han jong um da kit lou na. Ina mu phatchomna ding le Pathen in ikihuhhingna diu lampi seipeh ho jong angainom lou kium nalai ahi. Ahivanga Pathen thutep ho la lhung thotho ahi. Machal jing hin koimacha mihem in atin thei lou ahi. Hichun kathuseina ho, chutah le lhacha dang ho, houlimna ho hi review athah in, hoitah in check kathah bol in, kangai in, kaven ahile, seilou behseh vang aum tapoi ti hi tunin kaphondoh nom in, kei jeng in jong kana sei ho hoitah a kangai a le, Pathen in ngansen kin ho sese vang hi phatecha in akiphong tai. Hia chu eihon itahsan lou thu ahin na, ijop nom lou thu ahin, sei dinga lom cheng kipe ho vang hi seilou um tapoi tia hi lungmonga um kahin, kakilep lele jing ahin, phat naman ding ahi atiu jongle, kei chu, chomkhat kichol ta ding e, ti chu hin lal jong kilal ahin. Jing hon ja diu sing ija hoi tan na, isei banga chu. Chakah la kakigel jin ahile, tuchan iboina ho hi ilungtah jiu le, khat le khat ikitahsan to thei louna pau hi bouve katin. Khuti lou le tuchan a hichan gei iboina diu umlou ahi. Pathen ma kho diu boncha, ibol diu, ibol lou diu jong eiseipeh soh kei u ahitai. Jeimo khona ma hin, Pathen thutep vang chal jing ahi. Chang chan heu hitin, achu kagel a le, henge, sei di jouse hi, seichai tabang ahitan. Ahivanga Pathen phatna ho vang hi, iti kisei jongle, kisei jou pontin. Akah le hin, masang jep laiya, thunop laiya, isopi ho, kaloite ho, tibukim lou ho toh phat kaman khom uva, nina thei thei, ajat jat kasei uva, a eng eng ahilou le, anom nom ding ajat jat kakiham uva, kanui khom lai ho chu, kan thah ngaichat in. Chutabang phat ho chu chomkhat kithah man kit lou ti hi, tulai hi kabol got balbul a chi tu thei hin. Kah le kadai kati le kakiphin doh loi aum in. Neopi jong chu khatvei alunghang lheh jingin, bolchah ning igot jing. Nana kahuidoh ahin. Amaho toh hin phat hinkho atamjo hung kimang ahi. Igel a le, anop la ngai la le, atepi bei hi anop dan chu na. Lungginna, khoisatna kiti ho um talou hin. Tahsa lama igel a le vang chun, boi ji tho chu. Hung kikin dot ji chu, ei, kati hoilang khat a o dan ka, hoilang a um kahim, ti khat hi, tahsa langa igel a le chun aum ji tho in. Nikhat jong, Singngat lang kaga che uvin kaloite ho toh. Lainu Neinei ho, nu Phaphal ho jaona in koi koi ka, kahung lhei uvin ahile dam lang ahin nungah gollhang, ei, aper per a gari neo jat jat na hung lhei u chu, anal thei dan u chu. Veo, veo, chu kasei e kati chu. Kana sei ji chu na. Hung kipo ji uva, ahung lhei jiu chu, tahsa gam a chu, nom asah u chu. Hoilang langa chiu tam kihe talou na. Ahivanga ichan gei lasting ding ham vang chu kihepon. Apatna dinga vang chu iga vetna le thanop um ji chu um ing hina. Gollhang khat hina chu kati. Ahi chu bolna ding manphat chu um talou e a dinga na. Ai jong kalhei doh e ti balbul amaho toh ikipel lah lah le amaho, nal tah tah kipo le ei jong. Ilungdon bana chu inung lang ivet le, U Neng ho na tou ji hin. U Neng ho mi nal tah tah sam um kham kham an le le. Huisi kikap jing e. Chu bang chu. Ilhangai ni chang um jin. Chule ima jousen phatna nei hin, tulai phatna hi. Gal nei lai dinmun ihiuvin na. Igal u hi hoitah in ga gel leu hen kasopite ho. Mihem eimaho kigotna bang le, eimaho lungchang ipi ham, eimaho plan, strategy, gal bol ding hiti ding kati ti, koimacha akigotna banga hi, igal u, imakho, imachal theilou chu. Igel lou lang lang uva ilhun khum jing u na. Aboi lih ding, amangthai ding, ihi tauvem iti le la, hoilang khat a chu mongchan a kium thei kit ahin. Ahile, ajou mong mong ding ihi tauvem iti le, hoilang khat a kigeng chet kit, tijat um tah tah in lhun den kit u. Hiti hi ikigotna bang uva thil iche theilou ahi. Igel a le, hiche gal hi a control, athanei khat um ahi ti hi matdoh phat mong mong ahitai. Gal dang toh kibang lou ahi. Achal khat, atuh khat aume ti pa hi. Eiho vangin kicheh tah het diu katahsan in. Ahi kagel a le, Pathen in ami Israel te ho ana pui dan toh, tua lhagao khanga eiho ipui dan u, igal nei dan ho, ilungtah ho, ilouchal dan ho kavet a, Bible hi isim a le, akitoh dan hi kitoh chet jing ahin, lungkham um ahin, ilungtah u jong hi kive le, eiho jong hi kilungtah jo ham kati chang um jin na. Chulai hin, amasapen in Bible chang mun khat kahin simdoh nom in, chutah le Pathen in eiho eipui dan ho toh hin vetkah leu hen. Pathen thu adih dan, eipui hoi u Pathen Lhagao Theng ahi dan pa hi akiphotchetna itahlang nom uvin. Nehemiah bung 9, chang 30 a konin sao themkhat kahin simsuh ding ahi. Ana sim u hitin, 30 a konin 33 chan hi. Kasim nom hi saopi hin jongle chulai kah hi kahin ladoh in. Nehemiah bung 9 chang 30 a konin hin sim nge. Kum sottah sungin nangin amaho chonna chu nathoh thoh jingin, nalhagao chun nathemgao ho naphohsah sah jin, ahivangin amahon ngaisah in aneipouve. Hijeh chun nangman amaho chu agamsung mite khut a napedoh tai. Hijeng jongle nangma namihepina lentah ahijeh chun amaho chu nasubei hel jeng pon, donlou hel in jong nanei deh poi. Ijeh inem itile nangma hi lungset themtah le hepina lhingset Pathen chu nahi. Hijeh chun tun ka Pathen u loupi tah le thaneipen chule tijat umtah Pathen akitepna nit jinga lungset longlou, lungset longlouva nei jing. Hijeh chun tua kachung uva hung lhung hahsatna hi nang din imacha louvin geldan. Keiho chung, kalengteu chung, kamilen kamilalteu chung, kathemputeu chung, kathemgaoteu chung, kapu kapateu le namite jouse chunga hung lhungpi hi Assyria lengte lal laiya pat tuni geiya kachung uva hung lhung jouse pi hi. Hijongle keiho chunga hung lhung jouse chu, hung lhung jouse chungchang ahin nangma nadih soh keiye, ajeh chu nangman kitahna nei jing. Nangman kitahna nei jingin na natong jin, keiho vang gilou tah in kachon uve. Chulai kasimdoh hin, eiho nam mite jong Pathen in hichan geiya eilungset, eingailut, eikhohsah uva, eivil uva, hichan gei Pathen lungsetna ichan lai uva, hethem theilouva, tuni chana lungtah tah a iumte ho kagel a le, kitoh kasa lheh jengin. Amaho jong hi lungneo khat ahin hei tengule Pathen in agalte ho asuhthippi jiuvin, chol olna ape jiuvin. Ahile lungnom a hung tengule Pathen asumil kit jiuvin. Hiti hin aum uvin ahile, eiho idinmun toh hin katekah le kipa kitoh kasah mong mongin. Tunin jong chulai a tampi in ihethem nauvin. Hijongle muntina hi lungdon um tahtah, thu ijah le ngapcha lal um tahtah aum nalaiyin, nomtah a angai ngai a hinkho man ding, angai ngai a lou lho thing poh bol ding, angai ngai a Pathen in ipi asei ham ti japhalou tampi noptah a kigo jong um nalaijin. Adeh dia tu boina mun lang jinga jong hi nasatah a kigotna ngai ngai, kigotna hi um jing nalai ti jong kijana hi la pona aumin. Chulai hin Pathen Lhagao Theng in ipi eiseipeh uvem tia le mun khat kan simdoh nom in, kana sim jing sa hin chulai hi, tunin athah in kan tahlang nom kit e. Inam pumpiu, ina gelkhom uva, lunggel ina ngaito kit diuvin chulai hi, khatvei na ngailha kit utin. March 5, 2026 ahin, hiche hi Pathen in eivil nau, Lhagao a eihoupi nau ahin. Chulai Bible chang a kan simdoh ta lhon chun, chulang Pathen Lhagao Theng in kamchang tah a eiho hi ipi iti eipui uva, ipi eiseipeh tauvam tu dinmun a hi. Ana tekah utin, ana vetkah utin, ana ngaikhom ute. Ajeh chu hiche chunga thanei chu keima, napau hingjing hatchungnung na Pathen u keima kahi bouve. Veuvin, nangho nam mite keiman kahoupi nahiuve. Ching kisa a, ahetna a kisong ho hoiya um gam hitauvem? Pathen in eidoh u ahi, Pathen Lhagao Theng in hoiya um gam hitam? Nahetna ho chun hoichan nakhokhel ham? Hoichan nakhokhel ham? Van le leiset khokhel a hetna chihna neipa, hingjing hatchungnung na Pathen u nabel phat u hitalou ham? Ti hi tunia Pathen in eidoh jing lai u ahi. Igel a le, eiho hin, tuvang hin, ilung u hung kihei soh kei intin, tun vang kihethem tante, Pathen thutep eiseipeh ho, aban ban a guilhung ho ivet na le, tuvang hin, tuvang hin guilhung tante ti chu eihon kinem tah a inga jing u ahi. Alangkhat a, eiho kinepna banga koi, ahitai tia lunghei mala la, tah cheh cheh jong umda kit lou na, koi lunghei mala la. Chulai a taokhom ho jeh ahi tia eikingoh loi. Nangho loi hi thipbeh beh na um uvin hung eodoh hih uvin e. Imacha hin sei hih beh uvin tia eikham chah kheh u jong um kit ahi. Tuchung thusoh momo nangho nakam in keh hih uvin. Nangho hi adihlou nahiuve, ti kit langkhat in. Eihon la, tuchung vang hung khangdoh tauvinte. Eitiu le koi khahdoh mala la hung eo tam hih bou. Ti, ijong iti ti tu. Hiti hin, hijeh chun Pathen Lhagao vin eihoupi uva, eiseipeh uva, adih dan le tunia thudoh question einei u chu, ching kisa a, he kisa, ama hina kisong ho, hoiya um gam nahiu tauvam? Nachih nau, nathip nau, nahet nauva nadin nalai diu ham? Nangho hetna le chihna a nakison nau chun, keima panlouna a mi noise le chutpha a napanna diu ahi bouve. Aban ban a chal jing e. Het, het, iti uva, gal bol ding, kap ding, no ding ti hi atamjo kigotna le lungput hiche chu kibol hen lang hile, min in kichan tin, min in jan tin, ahilou le itup idoi gam ho jong kimun tin, kimachal inte ti hi jan ham khat tahsan ahi kit in. Asipoi chang chu nam ngailut jeh ahi na. Hilai a hi Pathen Lhagao in ipi ti seipeh uvem tile, nangmaho hina nakigotna ho, nangmaho hetna le nangmaho chihna nakisonna ho chu keima panna louva ti chu, Pathen panna louva, keima panna louva ipi ti ding ham tile mi noise ati chu. Tua hi min, imelmate hin ija cheh cheh uve, inoise cheh cheh uve. Mi noise le chutpha a napanna diu ahi bouve, ati ho hi achal jing in. Tun jong nangho a machalna ipi um em? Um ponte, ati chu. Eihon jong aum louvin ihe uve na. Ajeh chu tua nangho dokhang chunga tou kachate nangho bou kahetpeh nahiuve. Hallelujah. Ipi jeh in hiche ahethem lou hon gal a pat a thangtomna le lunghanna, kiphinna, kichouna lah kit jiu hin. Nangho bou iti phat le, nangho bou bou nahi uvam taona mang hen ti kit u le. Hiche lai hin misunderstanding aum jin na. Hiche chu hilou ahi. Ipi jeh a Pathen in dokhang chunga hilai a tou, nangho bou kahetpeh ahi ti ham tile, Pathen thupeh ahi a chu, athupeh nit ho chu Pathen ahetpeh tina ahi. Hallelujah. Keima panna lou, keima jaona louva, tahsa a chihna a kisong ho nangho kahetpeh lou nahi jeh uvin chal ponte. Aban hin simjom be ta ding e. Ahi, nangho kadokhang chunga tou kachate nangho vang kahetpeh uve, ajeh chu ka-o najauvin, nanghon kathupeh ho nanit uvin, ka-o nakisan uvin, hiche jeh chun keiman tahsa thua nachihna ho hin, keima kajao pon, keiman kahetpeh pon, nahouhil u le nalhacha hovin, keiho taona a kona thil hi machal ding ahi, tin, nangho mihem kinepna le nangho mihem lung kisuhtona a chun lheplhah in naum tauve. Ahin, natung diu le nape diu pa keima neidalhah uvin, neichopkan tah jeh uvin, hiche tahsa thila nakisuhboina ho hi khatcha machal ponte. Ahin, dokhang chunga kathupeh nit le ka-oja ho nangho vang mi hampha nahiuve. Mi hampha chungnung nahiuve. Nangho vang keiman kahetpeh in, hiche jeh chun tahsa thil vang keiman kahetpeh pon, nangho ka-oja ho lhagaova kathupeh nit ho, nangho vang veuvin namachal uvin, ajeh chu van gou nanei tauve. Hallelujah. Namachal uve ti chu Pathen in. Hallelujah. Ijat kon ipi asei vanga, sei thengtheng in kisei le tuni hin, hin seidoh jeng kating. Houbung neocha, aneo penpen khat beh in keiho houbung in kahethem in kapom tauve ti um nailou. Nati lou ham? Houbung jousen kilungtoh chan a akha kit. Ahile chulai hung khom ho ivet na la houbung mi hi soh kei tin. Hiche thil kidang ahi. Pakai a kon ahi. Lhagao Theng in ipi asei em tile namachal uve ti chu. Hibanga kikha a, hibanga bolthei chan a mi in seilou te um talou, hibanga mi in tinga kha a. Ahile iti dan a chu imachal jing uve tade. Imachal dan dan u hi kidang kasah chu kinung. Hijeh in tunia pan hung lou jouse athah ben Pathen in thanna peu henlang, Pathen in phattheina boh henlang, nachung cheh uva kipa thu kahin sei. Pakai min in, Pakai min in, online a pang ho jong. Kidang kasah in. Nikho 1000 le, tuni 1005 alhing tan. Hallelujah. Vannoi leiset a kijakha lou thilsoh ahi. Hiche hi ahung kichai ding ho bang hi, kamut a, khovah kon lang pung 3 pung 4 lah dunga kho kahung khah go go a, oipi khun, kikhopna ho hi ana ve jin, ana ngai jin, la sahkhomna ho, la phal kisap ngai tah tah ho khu, hiche dung khovah chip chap na hung khah da, ingai chu, angai dan chom be. Ka lhagao, ka lungthim atoh khah chu, lupna chunga ka lhi hung long jin. Hiche ho bang hi aphatai tin Pathen in ngatauvin hite nikhat le in ngah diu hi ana. Pathen in phasah le kati. In ngah jou teng ule tulai phatna ikimanchah dan ho in lhangai diu pa khu ka gel a le ka lunghal masa hi chu. Ka lhangai dan, ka lunghal. Chulai a hitabang a lungna chim a mitsi nga khut ibeh uva. La phal sem a ngai thei penpen le anem thei penpen ana. Pathen lhagao vin aumpi tina hi chu. Lunglut tah sa ho dinga jong chu, nu phel phel la se chu, ngai hi chu. Sa nom nom um khat hi chu. Hiche ho chu, ipi ham, ikiman khomna pau combination chu. Lhagao Theng umpina puihoina ichan dan pau chu, eihon ikihet u chu na. Hitabang hi mun danga kaboldoh pouve ti hi kamchang u ahi. Ahile ipi jeh a chu chulai chu chubanga chu, chu nom isah uva. Ipi jeh ham itile Pathen lhagao vin eiumpi uva, Pathen thupeh inei jeh uva chu, Pathen dei banga ikimanchah jeh uva chu, chubanga nom ahi. Singngat lang gamkai a sei dingin keiho lang kiti le, hin min phah jop. Tunia hung lou ham, hing tama ipi ta, Pa Lulun ta, Pa Lulun le chulai a Pa Jangmang, Umang hi, amani hi kalungmit a kilang dan kasuhmil thei lou hin. Adeh dia Christmas iman u, jana lengkhom ibol uva lai a, imacha thil dang kihe talou na, tui kinong bang jing chu, ila sao, Pathen ivahchoi uva na, khut ibeh uva ilam u chu. O, henu, kei chun, amani chu kavet le kamu lele chu. Kata, Umang chu van langa san le na, hin lui lha dih dih le kilou ta chu. Palun nang cha lam cha keng a ta bol la khong ta kitoh chat chat jing na, te jing hin. Ka thanop langa kei. Ka lam a ka tel a vo, henu nom ka sah behseh a ka lal lih dih chan hin. Anop tan tabang chu kihe kha lou hin na. um di ba mun dang a hita chu, i tu kha uva, kituh chan a, kikhom jouse ta chu vahchoi la sa Pathen thangvah khom um lou pi na, um lou ahi. Pathen lhagao puihoina umpi ne chan nau phot chetna ahi, ti chu ka tahlang nom hin tin. Hijeh a Pathen in ei pui dan u toh, ami Israel te ana pui dan, akibah dan jong kicheh tah in i mu uve. Abonchan i seipeh uve. Hichu a vetsah chu, ei puihoi u hi Pathen ahi ti phot chetna ahi. Ni 1000 hung lhin ni in kidang tah in amin hin seidang kate, hetthei tah in nam sung uva lekha them tah, munpi um tah lamkai khat hin chibai hung bol uvin, hilanga Pu PS ho toh ka touna uva, Pu PS ahung chibai in aban ban in keiho chu i hung chibai uvin. Aman asei chu ipi ham tile, kum 2 ati, kum 3 ati ham. O, kum 3 ka ngah ding ahi. Chulai a thuphon hi, chulai a taokhomna hi, kum 3 ka vet lhah ding, kum 3 vet lhah u hitin. Kum 3 chan achal lhah lou vang, koimacha ni macha seina ngam ahipoi ti hi. Ama ana kitepna ahi. Kum 3 masanga chu ahilou ahile, hung dai lhan tin, achamcham in hung mit tante. Hin nga tauvinte ti ahin. Pathen a kon ahi, ahilou phot chetna dia vang kei vang kum 3 ka tep ahi ti chu. Asao nga dan. Sao nga ka sah dan. Lhakhat jong phaseh ni chu. Lhakhat jong sao val chu. Koi ham lhakhat mi hijat pi kilungto ta tao ding ni sia. Aumpoi. Eiho bou ive. Hallelujah. Chuchu hoiya kon ham tile, Pakai thahatna jal ahi. Evangelist nu ham, kei ham, a tokhompi u, keihon kan kou ji hilou. Pu PS in ahin kou ji hilou. Pu German in ahin kou ji a. Amaho lungholna, amaho maivetna hung hipouve. Mihing maivetna hung i um khah uva le, i galkai jou lou diu ahi, i sot lou diu ahi. Tunia Pathen mai, Pathen i tahsan jiuva, Pathen mai i vet jiuva, tuni chan hi thanom tah a, lal lou hel a, chol lou hel a, thanom cheh cheh a, na machal uve ti pa hi, i suhbulhit pau hi. Pathen mai i vet jiu ahi, ti hi, tunin athah in ka mudoh in ahile, ka kipah behseh in. Hia chu ama hin i hung chibai tauvin. Ni 1000 lhin ni chu kum 3 hung lhing hi di dan ahin na. Ka gel a le, kum 3 kah a chu boina jat chom chom to thei meng hin ko sei thei lou na. Kimangthai man thei chu. Nga sot dan chu kati, ahivang a Pathen lungset in kum akitepna chan chu agalkaisah in ahile, tunin Pathen a kon ahi ti amu chen tan ama jong, o, kipah tah in, chuvang hi, atin, chibai hung bol uvin ahile, ka lung na, ka lung adam e. Ama jong Pathen in mangcha in tin. Chuti lhon chun chulang hin, Bible chang mun khat le ni kan sim nom kit in. Ephesi bung 6 chang 6 na hi, hin simdoh masang kate. Ephesi bung 6 chang 6. Lunglhaisahna dinga mitmu soh hilouvin, lungsunga kona Pathen lunglam bola Christa soh bang hiuvin. Chang 7, mihem lama hilouvin, Pakai lama phatna lunggel a napha tong hiuvin. Chuchu hi, mihem lunggel, mihem lungput, mihem maive, mihem tahsa lunggel a kon ahi a le, hichan chan hi galkai lou ding ahi ti pa chu eiho jong i nom uve. Hia chu tunia i kitilkhouna nom u chu, athah in eiho jong kikhol phau hitiuvin. Athah in i tahsan nau vephau hitin, Pathen mai hi kicheh tah in athah in vephau hitin, mailam hi mano jing u hite ti hi kahin tepna nom hin tin. Hia chu Proverb langa i vetna le, mihem in ipi gel henlang tohgon ijat nei jongle, akiphutdet ding chu Pathen a kon bou pa chu ahi, atin. Tulhon a chu, ijat gong untin, ijat bol jongleu hen, tunia Pathen thusah, Pathen thutep ho bou hi, achaina chana ding ding chu, akiphutdet ding chu Pathen a kon pa bou chu ahi e. Ti hi sumil pou hitin tunia, hiche hin kimat kha, hiche hin kijui kha, hichea pan hung la kha ho hi, i vangpha tauvin. Pathen in, na chunga ka lung alhe ti i phonpi tauvin. Hiche khel a kipana ding dang umlou ahi. achungnung pen pa, athanei pen pa, eiho i Pathen kalung alhai e ati hi, hiche khel hi umlou ahi, eiho dinga hol ding. Hia chu nikhat le, hiche tunia ilamjot lai u, iphat manpau hi hung kichai intin, chuteng le in lhangai diu ahin. Ahile thanom cholchol u hitin, ai, thanom um behseh, masang laiya ibol u tabang chun chomkhat. Nikho asang khat lomlom hi jongle 100 beh bol ta diu te, kiti le, ibol doh talou diu chu. Eiho hi nang kigot phat u la khan na. Hapta khat kah a khu ithao sigam diu ta chu. Kholanga boina kanei hi ti khat ti, ti diu na, ikilep gam diu. Nangho nache uvo ti hi kisem mo to diu. Nang ikiti uva le, hitabanga hi, tunin vang, dimset in hiche lai, ilu dim thei uvin ahile, aloupi lheh jengin. Koi kou nahi jong. Pathen kou ihi uve na. Koi kou na o na ja hi jong. Chulai a nahung min hi banga ma a. Nute ho. Khamlal changa nahi ti khau. Ipi ti hitam, ipi na kineh khau. Koi kou, koi o na ja hi ta chu, niseh a tanglo nahung them tile. Nahouna Pathen. Lhagao Theng. Houna o ijah jiu ahi. Ama kona halna chun dai ti anei lou ahi. Rom bung 8 chang 14 langa chu ipi mu uvem tile, Pathen Lhagao kaihoiya um ho chu Pathen chate kitiu ahi ti chu. Tunia hi lungmon um dan chu Christa mi ngailutna ichan uva, Pathen cha hina ikihet uva, ipenthah nau lhagao dinmun ikisuhchen uva, kitup tah a Pathen thupeh ijui pau hi mantam mong mong ahi. Pathen in mihemte eisem dan u mong mong hi athunei pen ding, thunei pen ding le vaihom dinga eisem u hina chu. Genesis bung 2 chang 26 langa chu vetna le, achungnung pen a thilsem ho lah a chungnung pen dinga Pathen eisem u ahi, Pa Pathen thangvah in umhen lang. Hinla hiche thaneina vaihomna pa chu Eden chonsetna a konin suhmang in aum in. Thaneina inei tapouvin, mangthai chate hitauvin. Jesu Christa ngailutna Calvary Cross lhatdamna galjona chun ihin chodoh kit tauvin ahile, cha hina ichang thei kit tauve. Hallelujah. Hiche cha hina, thaneina, thuneina, vaihomna chu ichan kit u ta chu tunia hi. Hiche Pathen Lhagao kaihoi a um ho chu Pathen chate, cha hina chang kit hitauve. Pa Pathen thangvah in umhen lang. Hichun Pathen cha hina, alhacha hina, akinna itoh nauva, tuni chan in Pathen in molphoina eikoi pouvin. Ama min in ana damlou, taona ngaicha tampi iboipi uvin, damna chang tampi aumin Pathen ithangvah uve. Ama min in lhagao buhvop tampi nodoh in aumin, suhchimit in aumin, Satan toh ikidinte uvin, mutheilou lhagao gilou van muna kona hung kinolha ho toh nitin in ikidinte piuvin, suhmang thai ding agot lam chom chom a koimang ding agot ho, tahsa le lhagao a ihuhdoh thei jing uvin. Pa Pathen ithangvah uvin. Jani nikhon jong counselling a nangho taopehna jal in mi 50 chunglam in Jesu Christa hinna kisan in. Kihetchenna, Pathen cha hina kihetchenna anei in. Nom kasah dan u, jan hi hung sa nop dan dan chu kidang. Pathen in eiumpi uvin. Kathusei kalasah u, angai ho jong lunglut tah in pan ala uvin ahile, nataonau hi Pathen asang e ti kamu in, nachunga kipa thu kahin sei kit in. Mun chom chom a kona jong taona kahin neipeh e, taona kahin neipeh uve ti hi tampi aumin, tunin abon in kipa thu kahin sei in. Pathen in lolhinna eipeuvin. Mihem hi kagel gel le, ikibah lou dan u, ilunggel ho na kibang lou. Mi tampi konkhat ijat nam khat in ngaicha tah in gamla tah jong sum le pai tampi senga, o, chulai mun chu tahsa lhagao kadamna ding tah, tahsan tah in jot kit. Ahung tatoh uva tahsan tah tah Pathen in phattheiboh kit e. Hallelujah. Lungdong batbat a hung vahlut jong um. Ahin bel ho Pathen in athon in akoi pon. Chutobanga um lai chu mi konkhat in akidah tho kit. Ikibah lou nau kasei hi. Ita, hiti kibah mo ham. Ahi chulai a, Pathen thu, Pathen la, vahchoi la, ijakai ikimanchah na ho jong, Pathen min pan ngan ahi, Jesu min a, ijakai itoh ibol ho jouse u, ikilamkai na ho. Hibang sea hi, Pathen mapuina ichan lai uva konkhat in thilha ho ahi ve, ati kit. Hoilai tah a thilha ho ma kihou mo mo ham kati. A thilha ho ma la la, thilha hung kipolut sunsun. Lhagao mei a kihal a peng chui chui ana. Pathen in thangvah u hen kati. Ahi chu chu ipi iti amu a thilha ahou ve ati ham lai jong ho kei kalungdong mong mong kagel gel mong kagel doh thei lou hen. Ikibah lou dan dan u hi. Ahile apumpi a pha a tol lha jing ta ho jong. Ahing lai changa Pathen asuhdam a jolsel. Eihon chuchu iti kibol thei ding. Koi ham abol thei nam ve? Umlou ding. Kei vang kabol thei e. Evangelist nu kadong jou lou chun kabol thei poi ti ding. Koi nabol a dam ong. Asudam um chu la. Asuna chu Satan hi chu. Asudam chu Pathen ahi. Hallelujah. Chulai mun a bel a hung dam ahi na. Kidang tah a pha ho i vet na le. Chulai oi pu jong hi i lah uva hoi pen in apang tai na. Khatvei Pathen loupi suhlang na ding khatvei in dinpi le chun ka dei. Hei, lang jong khatvei hin ngan lang. Kipa me, Pathen phattheina boh hen lang, in topi o. Tua hi, hitia hi namu hi a. Aphah lai chun mu le chun akoma chun natou ngam lou ding. Nale, hichu. Ama jong nom. Tahsa lhagao a damna nei phat na hichu chu. Aman jachatna gel talou chu. Eimite kalungdon hi idam phat uleh ija ucha ji hi chu. Pathen in asuhdam ho chu, Bible a imu ho, atamjon Pathen loupina phona, jat dang, nam dang, nam len ho ivet na le adam teng le, mitlhi lung chu chun amin testimony sia, Pathen loupi adop sang ahi. Hiti hin bol thei leu hen, adam ho mei mei jong lai adol lou ding ta chu. Ata hi eimite idam phat uleh kisel, jachat, min hente. Keiho lim chu dosa hi uvin e. Ei thanopna kei ngai ta. Keiho video chu in lhapi hi vo, ti la he. Ipi ti ham ti la jachat um chu la. Chubanga jachat ipi na hung bol ong kati ji. Kidam nom chu la, ti kit. Adam nalai pa hoi pong dei kit u chu. Ingol dei kit u. Pathen asuhdamna pa chu aman tam dan chu ima igel lou chu, chu lungdon um tah hen na. Pathen in asuhdam. Tua ilah uva nomtah a tou thei ta, a smart pen a pang ta hi. Fresh that jeng na. Apon, amaha nung khat cha umlou a Pathen in akoi te. Hallelujah. Chubang hi, eiho chihna thepna kijen ding hileu hen. Hoiya hichan koi su diu ham na. Apum a pha ahi bouvin, apum a pha ahi. Hichu, ipi nabol ham tile tui lah, site. Si kau kiti ho na, hita ho mi ape, abol jiu chu. Tol jing hi. Lou ipi abol vanga dam talou, iti kijen vanga dam talou, hunga. Kataopi hon ahung til laiya, kisei le. Aman jong nommo sah dan tin, kihai thei ji lou. Ami tol lha ta, anam ta chu. Ama sanga khat pa chu, iloipa chu, kho jo chu. Sangkhol jong a thei talou, pon khu ata, an khu mei mei, mel si behseh a. An ho doh chu puma tola, anai ta, ipi ta, tui ta, lhichat chu na, na, tui ho chu, achut chut na, ta chu, nam lha jing ta chu. Ahi chu chu kitho a kitao ahi. Anom nom in atou mun a, deicha bep a in dem kit u le. Ahile, Pathen kathangvah in, chutobang um lai chu, akidan kit dan chu kibah lou dan dan a chu, ngaisang behseh ati ding ham, thanom behseh ati ding ham, hinom behseh ati ding ham, um kit chu. Na, mihem kibah lou dan kati hi. Hinom behseh a ana kigel gel a, ahi dan a ana kigel doh a, ana mo bol jong um kit, um da lou hen. Chutobang ho jong hi, ilah uva hin nasatah in mu thei in ahung um kit tan ahile. Ei kipapi ve ti ding la hi jep lou na. Kichat um tah hi kit chu, lungdon um tah hi kit in. A eng a lou a kisa a, totna nei a hin bol thu jong um kit. Mihem kibah lou dan. Ahi mong mong a, ngai ta kibang chat chat na. Kei sanga kei jo a hin bol doh jong um e. Nana mu uva. Evangelist nu sanga evangelist nu jo a hin boldoh jong um. Athip dan u chu. Chutobang jong chu um da kit lou. Leiset hi che thei ngai tan tai. Isei le khat le khat kidemto kibang ji, ahivang isei u hi atah nan kisei hi chu. Masangin chulai a ichanu khat athi tang thei talou. Lha ni lha thum athu. Thilun pa hi igel a le mihem a dinga hahsa mong mong ding ahi. Hiche hi numei ho ahin na. Pasal ho kavangphatna pen u hichea kahuhdoh pau hi. Thi nei hi. Ole ba tunia koi tabang ahung kikhom ho lah hi. Asam sao mai tam thim uvin. Pasal kei vang kei jong akah kah le. Kan neidoh go ji bou ve ti um dem vang chu kahepon na, chuvang hin numei ahi. Numei natna ni soh Pathen ngaina pen chi tang thei lou a hung um jong hi khotah hi. Bible a kum 12 thilung nu thusim khu kasei teng le kei kachim thei ji pon Pathen loupina khu. Chia inaonu hi lha ni lha thum ham khat ahin, athi tang thei talou. Hilai a hi atahsa amel jong ahoi a hoi. Adong jong ahoi a hoi. Akeng lang hi adei banga chat thei talou a chu chulai member a jao ahin ama jong. Munpi umtah a kineipi chu. Chubang boina toh phat chu muntin in lunggim tah in ana kijen tan. Dam thei talou. Achaina ama jong hi taona, kimansah in taona mang hi ana hol le le in. Iboinau chi chu. Taona mang jong tama tam e. Hetchen ngaina. Hetchil ngai. Mun khat a agache tan ahile. Taona mangpa hin. Athum veina ahitan boi tu. Tunia hi achaina isem ding tai, khuti le nadam ding tai, anti pi chu. Ama kipah. Henge hepa. Kakipah e, kadam ding chu, kathoh lal val, hiche khel a hi hahsa kahepon. Kadam ding kangah lal val le, kadam ding chu kakipah behseh e. Ipi ti ibol ding ham achaina, ati. Taona mangpa hin, kei toh khatvei imut khom ding ahi, ati. Kei toh khatvei imut khom a le, achaina athum veina, nadam ding ahitai, ana tipeh chu. Taona mang hi soma. Amin kisei le he tampi nam diu hin. Oi, PM la vang an seidoh mai thei hin. Ama jong akigel a le, damnom mama jing. Adamnom jeh a chu. Kimoh bol ta de. Oi, dam popo la, ati na vel le, atha si, so chi te si khat toh ga um bom. Ati a le, nungah khat kei ati a le, achai chaina chu, ata, hung jamdoh le, hung sohcha hi. Ijat nam dan chu kati na. Ken la koi dam mala la achaina bol hon la chun nasa cheh de kati chu. Abana chu mun khat a agache kit na le. Taona mangpa hin ipi abol kit tam tile lou ape kit chu. Taona hi jangkei Pathen henga man di taona mang hon. Lou apoimo le lou pe ding doctor um chu hospital a na. Eihon ibel lou diu chu ahile thempu doi lai choi ho. Kithoi. Hiti ho hi. Eiho Pathen chate a ding ahipon. Doctor lou le a dam ding chi natna um kit ahi. Ahivang Pathen apan ngai taona toh thua na. Hiti chun taona mangpa khat koma che kit na le ama hin. Lou anpe chu. Oina nai ne jiu Flagyl chang eng lili khu hin. Chubanga hoi sel nu chu nang chin lai hung valut in. Amai chu hung vom kei kui ta hung so che chu jing. Chubanga mel hoi sese ipi ti nahim. Kadam hi ahi ti kha ti kahe tin. Tuhin lai lai kaga chen ahi tin, tin report nan bol in. Hichun kangai hon la chaina chun alou neh ho chan seitan. Chang ijat nan neh doh tam kati le chang 75 kan neh doh tai tin. Acha cha sung jouse hi aka ahul got hi di dan hi, amai langa hung sohdoh hin na. So che chu jing. Chuphat chun abag chu katham le gingse sun Flagyl chang dimset na strip strip man kipu. Kalah peh a, kahouset. Hou kit a kahouset hon in. Katou khom uvin. Hichun nilhah maicham a ama jong alungdong behseh in. Kinepna um talou hung dingdoh in. Ngaidam athum in. Nei ngaidam hon in. Ahilai nangni um a. Mi tampi dam jong kihe a, ipi ni ho, ibol mo a, hoilang a kaga vacha ve ding ham, kalal dan sum le pai tampi kaseng uvin. Kahung chol deh tai ti ngaidam athum in. Tun vang, nangni in Pathen henga lunglut tah in neitaopi hon a le, kadam teitei ding ahi ti katahsan tai ti chu. Mitlhi long in ngaidam athum in. Hiti chun taona kaneipi hon ahile, jan kaimu tauvin, kaimut kah uvin, ama hi athi ana tang tan ahi. Hallelujah. Tuchan hin kitup sel in boi talou ahi. Cha, neokhat kahin sei, kalahdoh nom chu ipi ham tile, inampiu jong isuhkhel, ibolkhel, ichekhel nate ho hi kivet phat na, chonset thupha choi a Pakai kom ibel teng le Pathen hin ngaidam sa hen na. Pathen hung uvin kihouto te ta, eingau a, eikou nau asot tai. Hiche hi ana gel phau hitiuvin. Hia chu Pathen mapuina le Pathen Lhagao umpina mapuina, tulai deh deh a hi inampiu Pathen in hetthei changa eivil uva, koima nam achan lou, ahoupina, kicheh tah, hiche nabol lou diu ti jong iseipeh u chu la. Hiche hi hitia nabol diu ti jong thupeh inei u chu. Hiche ho chu jui leu hen, tuchan a hi, hitabang hi iboi diu hi tahsan umlou ahi sopite. Koimacha, eiho nam a dingin, hiche nape nge, ken napanpi nge, kei kaum nai ti aumpoi ne, tuchan in, eiho a dinga pang ding hi. Chuche malah lah, idou diu kibebe jing ahi. Hia chu ipanpi diu le, ikithopi diu, khat sun inei u chu, adang ahipon, tunia eingah jing u, eihoupi jing u, eikou jing u, Pa Pathen, hatchungnung Pathen bou inei uve. Ti pa hi, tunin athah in geldoh hite ti hi, kahin tepna nom pen hin tin. Hia chu Pathen jal in counseling hitah ta, taona hitah ta, ahilou le damlou boipi hitah ta, ijakai ngaicha ho tuchan a iboipi uva imachal thei, namachal uve ti Pathen Lhagao a kon ijah pau hi, eiho ihamphatna pen u ahitan. Ipi jeh a imachal thei uva, kimangcha thei uvam tile, eipuitu hi, i Pathen u hingjing Pathen dihtah ahi, ti pa hi tunia iseidoh nompi pen u hin tin. Joel bung 2 chang 28 langa chu ivet na le khonung teng le Pathen Lhagao Theng ahin buhlhah ding thu imu uvin. Hia chu Solchah langa ivet na le Peter in Pentecost nia ahoulimna a chun Joel themgao in ana sei hung guilhunna hiche Pathen in ni nunung lama mi jouse chunga ka Lhagao kahin buhlhah ding ati. Tu Lhagao Theng phatna, Lhagao natoh pa ihetthem thei louva idoudal pau hi lungdon um tah ahi. Hia chu tunin, eiho jouse jong athah in, Ezekiel bung 11 chang 19 langa chu, nasung uva Lhagao dihtah, Lhagao kakhumpi ding, Lhagao khat cheh kakhumpi ding ti hi Pathen in. Tunia achate ho, Pathen Lhagao eikhumpi uva. Hiche chun, eimapui uva hetkhen theina, ahilou le ase apha, ipi hile. Hiche Lhagao toh chun kivop ma Lhagao chun eipui hoi teng le, kiche khel lou ahi. Ti pa jong hi, tunia Lhagao mapuina ichan nauva hi. Tahsa Lhagao hinkho imanna ana vephau hitin, konkhat ivet na le, ju adon jong le, ahilou le, mum thei chep thei, ahilou le, kani ho, kiveina dihlou ho, ahilou le, nagam sutheng uvin ati laiya kani lei lhong khoh kisa lou, hiche jong hi isei chim tauvin. Akigu ho hi, angai ngai akigu thotho ahin. Igel a le hiche chu Pathen Lhagao lungsunga chenga mapuina chang ihi diu hinam ti tunin kivephau te ho jong kati ahi na. Hilai kakipana pen khat chu kikhehna mu thei. Ijat ham khat ineina lah uva hin isei jing uvin. Thenna hinkho iman thei tah jeh uvin Pa Pathen ithangvah uve. Chong hin kikhehna lentah Pathen dei pen khat ahi. Pathen chaten thenna hinkho. Masang ikipat til lai chu mi hijat itoukhom a le hoilam khat a chu khaini ham twibu ham hung nam jen jun ji ve to. Tulanga hi Pathen jal a khatcha kija talou ahi. Mi hijat itoukhom a anam khatcha um talou nom chu na. Eihon jong nom isah diu ahi. Hiche ipi ham tile Pathen Lhagao chenna nahi ve ti chu chi. Pathen intheng nahi ve tia. Pathen Lhagao kakhumpi ding. Hiche chun eipui hoi teng uva le, hiche ibol le, ilungthim ilhagao kipah ji talou. Hiche chu hetkhenna um ta chu. Hiche ibol a le, apha e, ilunglhai, adih e, adih poi ti pa hetkhenna, Pathen ma, ikimapuisah jing diu pa hi. Tunia, achaina kahin tepna nom hin tin. Taona ineina diuva. Point ni le thum tabang hi kahin deisah in tunin. Akhatna, nangho ipi ti nagel diu ham. kamudoh in tuchan hi ipi jeh a kiting dan a ipi jeh a boi hiuvem itia le, iboinau lhangpi hi gahet thei dinga khatna hin he ikisahnau, akoi koi he ikisahna pau hin nasatah a Pathen toh ikikah u hi eisuhlamvai khah u ahi, ti pa hi. Hia chu ahe jong hilou, he hung kisa ho hi boihoi chu. Tekhin a mi khat hi gamchom a che ding che khalou, panpi angaichat, gapui ding hita chu. Delhi ham, Aizawl ham, Guwahati ham, hoilam khat pui ding hita ta. Ache khalou beh, apum hetlou, ipui le nom jo chu. Gahe philphul khat, gakihetsah khat pui sanga chu na. Ahelou khat chu ipui a le, chulai train station a hin, kei lai ham kagache ta ding, nana cha lo lou beh ding, lai nana tou thim mat ding, ajou le, lai ham thil khat kagachoh ding, kahung teng le ikilhon phei ding, khuti lou le naman ding ahi, iti chu, idalhah chu, iche tah a natou ding chu. Apui nop dan chu kati. Thu aman dan chu. Ithusahna noi noi a chu tou a ding hi chu, kala se chu. Kihetsah khat chu ipui a le ahah ding dan chu, ihiti tia la man hiti tin tin. Ani lai namu tile hetlou khat kholanga namu le. Mi lah a chu kiholmo a kichavei dan chu. Ahah dan pa chu kati. Tunia inamu dinmun a ivetna le, ipui hah ding dan u hi. Ahe mong mong la hilou. Ahivang Pathen hiti ding, khati ding tia kicheh tah a iseipeh vang uva hi. Kijui toh sesu lou. Kavet vet le, ima helou, koiman imacha simlou. Sese hi ikisuhto ngam u ham kati ji. Tuchan a ipan jou dan ho ivetna le na. Hiti ding ahi, tia ikithungai dan pa ho kavetna le. Lunglhai um mong mong chu. Hiche vang hi kipui galkai thei ding chu. Chuchu hin, anina hi, ikitahsan to lou nau ahi kati kit chu. Eimite hi na. Eimite inam sung ivetna le, kitahsan tona lhasam ahi. Kitahsan to leu hen tuchan a hi, ikideh deh diu hilou chu. Adih lou a jongle, isuhchen diu ta chu, ikitho uva. Adih a jongle, sotna kholang peh lhun diu ta chu. Ahivang chu kitahsan to lou. Amaho jong itahsan lou, eiho jong amaho kitahsan kit lou. Kitahsan to lou chu, aboina hi. Hichan gei thilsoh ta, gamdang jong hilou, chipha lal na jong hilou, hilai mun a hi. Adihpoi iti nalai lai chu suchen ding le phochen dinga, ni hijat kum hijat eihon jong in chepi uva, ikou uva, phat ipe uva, ama koimacha, adihpoi ti hon la hung dih kit lou chu. Ahile mi hijat in aphotchen a le ipi, imi sa chu mi sopi ngan, amahon ahi ti chu, iti kitahsan lal dem ti, kitahsan to lou hon pha kit ding chu. Ami mo behseh jong chu ihi behseh lou chu hong na. Nga tahsan lal behseh ding jao lou chu kavetna le. Adeh dia, inam sung ma het thei tah tah jao chu la. Lamkai pipu a inei u Pu PS ho bang. Atahsan dan, aphotchen dan tuchan a kitung hi a. Ahile, amaho gei gei a, min photchen a. Pu Jarman ho min lamkai len tah tah inei ho jong jao hi chu. Ahivang a ikitahsan to lou piu. Houlhacha hijat jong hi, Pastor, Reverend, ahilou le houbung upa, het thei tah tah na, Pathen thu sei, Pathen thu hegil tah tah, theology langa sei dinga jong munpi um tah tah, ijat ham khat Pastor, houlhacha jong jao hi a. Amahon aphotchen ma le, hina lou ding ham ti thei ta chu, tuchan a. Amaho ima kisep dih lou. O, kicho pen tah ati ham le kihelou na. Angol lai tave tile kichai dap ve. Kitahsan to lou na hi chu. Haosa upa jong ijat ham khat jao chu la. Kala hi aching athem. Lekha them tah tah na. Min pha ngam lou officer len tah tah jong um hi chu ilah uva hi. Jao um tah tah na um uvin. Ahile online a gam chom chom a mi hijat pi hin. Photchen a mitlhi long chut chut na kijui a kitahsan ta a. Iti dan a adang ho chun, hiche nam mite mama, mi chu ana tahsan pa chu, ihet them thei lou ham. Itia le, apipen a kitahsan to lou. Ikitahsan to lou hi chu. Tahsan aum hih ve, katahsan poi tina hi chu. Akhoh dan. Athumna hi, ikingailut lou jeh u ahi kati. Pathen cha cheh ihiuvin, Pathen lhacha cheh ihiuvin, Pathen natong cheh ihiuvin na. Amun amun a, houbung hita ta, ministry hita ta, Pathen lenggam a dinga kipedoh a, keiho jong lai thei kham kham a, tibukim lou ho ministry kibol a, hitia chu pan kila ahin. Ahile, hichan gei thu um phat na Pathen ahin vetna le lunglhaina neocha ahin mu jeh a chu hilai ministry chu hichan gei a hi, man thei hi kimang hen, tia hi Pathen in ahin deilhen ta le, kingailu hileu hen, o, apha e nam uva dinga. Hiche laiya ti bukim lou ho nana um uva, kipa um tave, ngailutna um dan. Kingailu hen lang hile boi ponte kati chu. Kingailut lou pi uva. Mit kile a kive lou chu. Ipi ham jong kiti lou chu. Ei, i umna mun muna lentah tah thu kisei. Kingailut lou jeh e. Kingailutna lhasam jeh e. Mun nuinung pen kalhen e ti bou chu, asang pen kalhen e ti lou pi. Hichea chu, ka engsetna ding jong aum pon, ka thangsetna ding le, ipi ham khat a ka lahna ding aum lou, amun nuinung pen kalhen ahi, Pathen. Lei mihem a, vannoi lhat dinga kahung pen a, mun nuinung pen kalhen, mun nuinung pen pen lheng ji Pathen ahi, hallelujah. Ipi jeh ham tile, mi nuinung pen pen ho. Manlou hon jong. Anoinung penpen a pat alenpen chan geiyin akisan phah na dinga Pathen mun noinung pen a hung kiphong ji ahi. Hallelujah. Chujongle Pathen lhagao hung velou masat pen a kalungthim a lutna ging jing tuchan a kamil theilou ipi ham tile, abung abung in nakikhen uve ti chu. Atile houbung hi kahe jou jai lou, counseling a kakidoh jiu le kahet lou lou hung jao ji chu, A B C D E F, A P P te hetam na houbung min kahe jou jai, ahivanga houbung chu akiboipi pon chu lai a. Ibonchauva Pathen hou hi kit u chu. Na houbung chu kiti that le, ikiti to diu, Pathen iha hou thei dan dan u chu. Pathen hou, houbung nani hiu chu. Ahivang abung abung in nakikhen tal tauve ti chu. Abung abung in nakikhen uvin. Hichun nangho kikah kingailutna lhasam tai ti chu la. Kingailutna lhadai tai. Abung bung a nakikhen vang uva, tunia nakou pau, navil pau, na Lhagao Theng, na Pathen u keima hi Pathen khat seh bou kahi. Hallelujah. Nangho abung bung in nakikhen uvin, nahou pau keima khat kahi bouve, ati chu. Lungkhat pouvin nangkingailu uvin ti hi iha thumop pen u ahi. Ahi chu bang adih poi ti uva le lungkham um tahi. Hia chu, houbung khat, houbung khat akiphong leng, houbung dang ho hung thei talou ding. Houbung khat akiphong leng, adang ho hung thei talou ding. Hia chu chulai a hi, anem penpen, kidah um penpen a nagel ho, tibukim lou ho umna mun, neopi ho, aching athem umlouna mun, tui jing chang nagadon got le, nalung chi op kai thimna mun, nakidah thim thimna mun a chu, Pathen in hilai chu ahin jah ahin, chulai a chu ahile, houbung kisei talou pi hila tua. Chulai a nangho houbung keiho houbung ti um talou. Ibonchauva Pathen houchate, vangam umchan lim ithonau mun ahi. Hallelujah. Nom ahi una. Nangho houbung keiho houbung ti um mong mong lou lai a. Ibonchauva thakhat in ikingailut u hila na. Holang pia pa chu hung a lai piam khat ahung bol jong le, ama tabanga bol a le, langa ho jong imacha seilou. Kingailu hi chu. Ihet het u apha pha chu ibol uva ibol khom uva le, Pathen loupina kiphong phong jing ahi. Chua chu kingailutna pa chu imu thei uvin. Hitabanga hing dinga chu Pathen eidei uvin. Kingailutna lhasam jeh a thumna hi kati nom in ahi. Hichun taona a ikingailutna ding u, akhatna hin tin, ikitahsan to theina ding u hi athah in thum kit u hite Pathen henga. Chule, kihetsahna ho hi, mihing hina a kiletsahna le chapouna um teng le chu um nom jin. Hia chu, inam sung uva kineosah a, akineosah ding ikichu uva, lhagao mitvahna ding hin tao leu hen ti hi, taona item a kan dei lhen hin tin. Chule adih dih a phat seh a isuhmil lou diuvin, hinkho phal ngam a tahsa a, galdou ding, ipi hung lhung jongle kimaitopi dinga kipedoh, thal le hemdom a, ahinkho phal ngam a kipedoh, inam gollhang ho, koi kati pon, abonchauva taona ineipi jing diu ti jong hi, achaina kan jaosah hin tin. Hichan chu tunia keima phat manna hin tin, keiho jong taona kangaicha jing uvin, nangho taona ijakai a neitosot jal uva keiho jong pang thei thei kahiuve ti pa jong hi kipa thu kan seiyin, neitaopi jom jing uvin ti jong chu taona kan ngeh hin tin, hichengse hi taona inei diuvin kan deisah in, eima hitheina seh a ina kop diu hin tin. Pathen vahchoi la khat sakhom utin a. Pathen vahchoi la khat sakhom utin thanom tah in. La lamkai hon in lamkai uvin tin, i umna cheh a ading thei thei ana ding u hitin, thanom tah in, i Pau Pathen thangvah u hitin, thil danga keima neisuh lunglhai jou lou diu ahi, tahsa lunggel ho. Microphone lha u. Tahsa lungput ho asan teng le, Pathen lunglhaina isuhbulhit lou diu. Achu. Hello. Hello. Lhagao a.